cosas que no. Mujeres que se levantan, que respiran y trabajan y vuelven a empezar. Madres que nos cuidan, dejando sus problemas atrás. Mujeres fuertes, que toman decisiones, que avanzan. Informáticas, ingenieras, limpiadoras y cajeras. Mujeres siempre, que hacen que este mundo progrese y piden igualdad. Exprime el fumo de tu autoestima. Sé eficiente en tu trabajo, aunque sea destajo. Bendeciré todo a tu paso, porque eres mi madre, mi hermana, mi amiga. Como árbol que florece en primavera, sacaste fuerzas para tirar de carros y carretas. Me quito el sombrero ante ti. Expande tus melenas al viento con alegría, porque al fin ahora eres reconocida. Bueno, esta es otra. Tacicadas con poca luz en el espejo, colorete rosa tiene tu apatía y poco a poco engañas la desgana de la mañana. Tras el bolso y un tirón de puerta, te plantas en la oficina de línea directa. Dibujaste en tus labios una sonrisa para todo aquel que te metiera prisa. Tras un sí puedo con todo, el trabajo se amontona y a la hora del descanso la lista de la compra al paso y de camino a la comida elabora el menú del día y al final de la jornada aún te queda la cola. Y después de la cena cruje la cama de pena. Y al caer en ella agotada, sin tiempo para soñar despierta. No me quedo con las ganas de recitar una poesía que no tiene nada que ver con nuestro, pero que lo encontré en un libro, lo he copiado y no me resisto a recitarlo. A mí me ha gustado, creo que es muy bonito. Esto que les voy a leer, por desgracia, no lo he escrito yo. Lo encontré en un libro viejo y por lo mucho que me gustó, no me resisto a darlo por poder. Casi rodado al fondo del asunto. Tú que me escuchas, mi enseñanza aprende. Nunca sea la espada que lastima, sé tan solo la espada que defiende. Nunca hieras. El hombre cuando hiere, tortuoso intento de matarte lata. Llama pura es la sangre del que muere. Humo negro es la sangre del que mata. Si te tiras rencor, vuélvete heroico. Huye de los demás, busca el encierro y hazte en tu grave soledad de estoico recto como una vertical de hierro. Un agua fresca de perdón de hermano vuelca en el odio de carbones rojos. Con su ceniza límpiate la mano y lávate con lágrimas rojas. Y por vosotras, y por que tenemos unos alumnos estupendos.